Salam Mehong Bengkel HD Mas Bro, ketemu lagi di sini bareng Bengkel HD tentunya. Di video kali ini kita akan berbagi bagaimana cara mereset oil change yang benar menurut standar AHM pada motor Honda Vario 125 dan Vario 150. Oke, sebelum ke tutorialnya, alangkah baiknya teman-teman dukung channel ini dengan cara klik subscribe, like, dan aktifkan loncengnya juga Mas Bro. Jangan lupa di share juga ya, agar saya termotivasi untuk membuat tutorial-tutorial bermanfaat lainnya. Oke, langsung aja ke videonya, check it out. Oke Mas Bro, kita lanjut bagaimana cara yang benar mereset oil change pada motor Honda Vario 125 dan Vario 150. Oke, langsung aja kita kunci kontak on kan, kemudian tekan select dan set secara bersamaan. Nah, indikator jam akan berkedip, tekan save satu kali untuk mengatur jam. Tekan set satu kali lagi untuk mengatur menit jam. Tekan set satu kali lagi untuk mengarahkan ke setting oil change. Dan tekan set satu kali lagi untuk menyeting oil change. Nah, kita setting di 2000, tekan select 1, 2/500 ya. Jika sudah, oil change kita reset, kita setting, tekan set. Nah, seperti itu teman-teman, mudah sekali. Nah, oil change akan hilang. Kemudian, nah, hilang kan, bener. Ada lagi cara kedua, cara mereset oil change. Tekan tombol set, tekan, kemudian kunci kontak on kan dan tekan tahan. Nah, oil change akan menyala namun redup lagi. Nah, itu tandanya kita sudah mereset oil change. Jadi pada saat pergantian oli mesin kita wajib meresetnya. Oke Mas Bro, paham ya, ini mudah sekali cara mereset oil change sesuai dengan standar. Oke, semoga bermanfaat video ini. Mohon maaf apabila ada kata salah, dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara klik subscribe, like, dan aktifkan loncengnya juga, dan share juga, bantu channel ini untuk terus berkembang dan terus bisa bermanfaat untuk teman-teman semua. Apabila ada pertanyaan silahkan di komentar saja, dan jangan lupa follow juga Instagram kami Bengkel HD ya, bisa DM juga silahkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.